Bakunzi ba Magagi, turabaramukije. Uyu munsi tukaba twatembereye muri komine Giteranyi, muri ku mutumba wa Mihigo kuri Shimi. Tugezeyo ca tubona inzu nziza cane iteye igomwe ya Shimirimana Hotel. Tukaba dushaka kubereka ivyiza biyigize. Mudukundire dufate umwanya tubereke bimwe mu bice biyigize. Aha ni nkaho twashikiye indani, turabona ahantu hameze neza gose, hateye igomwe. Urabona hariho barafise aho amazi ashikira avuye ku mabati, ivyumba vyiza vyo kwakira ingenzi. Urabona rero ko ibintu ari vyiza cane. Ubu turaje tubereke mubone hanze hose uko imeze. Twatangaye dusanze ari inzu nziza cane iteye igomwe. Yego. Urabona rero uyirabiye hanze, urabona yuko ifise na resto bar. Resto bar ukaba ushobora kuharonka imfungurwa zose ukeneye mu gihe wahagendeye. Uravye kugenda ubona ahantu ibikorwa birangurirwa. Muravye ngaha naho murabona yuko reception yayo iri ngaha, kuburyo ukeneye ico uja kubazayo uca ngaha ugashikayo ukabona bakakwakira ivyo ukeneye vyose. Urabona irafise ama butike ushobora kuba wokoreramwo ibikorwa vyawe. Iyo ukeneye rero ntiwokwitinya, bigaragara yuko iterambere ari ryiza cane aha kuri umutumba wa Kizungu. Murabona yuko hari n'ibiti, akayaga ari keza cane gose. Aha irabandanya, aha ntimpera, aho ushobora kugenda hose ukabona ahakorerwa ibikorwa. Iyo uyirabiye impera bigaragara yuko hari salle, grande salle. Iyo ufise urubanza ushobora kuza ugasaba, haba ama séminaire ugakoreramwo inama, ubugeni, eka nta kitohabera kuko ni salle nini gose kandi imeze neza iteye igomwe, kuko irashobora kwakira abantu benshi, ku buryo abo wiyumviriye gukoresha muri urwo rubanza rwawe rwose ushobora kubakira. Rero ukomeje uja inyuma, urabona ahantu bariko bagira clôture. Iyo clôture ikazoba ari iyo ya parking mu gihe wafashe urugendo ukaja kugira ukaka indaro. Muri ico gihe uzoba ufise ahantu ushobora kuba woshira umuduga wawe canke déplacement waziyeko. Urumva yuko twasanze aha hantu hafise iterambere ridasanzwe, ku buryo mu gihe ciza uzosanga ari ibintu vyiza cane gose. Twakomeje kuraba, twabonye aho bafyaturira n'amatafari, bigaragara yuko ibintu bikigenda imbere. Kuko urabona iterambere ryoryo si rimwe, ni rimwe ridasanzwe, kuko uravye neza aya matafari urabona yuko ari aya kijambere, kuko bafise imashini yabugenewe ibikora, mu gihe ayo matafari mu kuyakora ata n'amazi barinda gushiramwo. Bivanye n'iki cuma kigezweho, ngira ngo murakibona. Ego, aha rero n'inyuma murabona yuko bariko barahakora neza ku buryo iterambere ribandanya kuba iterambere muri rusangi ry'ibintu vyiza cane gose. Rero twihweje neza, biragaragara yuko hariho ikindi kigega kinini cane gose kirimwo kirubakwa, ku buryo ibindi bafise vyuzuye bica bisahiriza iki naco mu gihe c'ici bagakomeza.